Pini press meet kedo-i nangkok atheke kopi apot ma pulo tangte, kenangsot dokok apotsi nelitum media korte atum aphan hang nangkoklo. Lapen aparta nelitum pini dak Lumeyong klemrapet damrapet APHLC atum, kopi apot ma pulo tangte pini nelitum akedo akethak akesung akeboi chechini apotsi nelitum sitame chesong nangkoklo. Lasi pini nelitum dak ward number 10 lapen labangso tangka pen ajok alangli non tarik 8 arni alanglitum party kimi keseng thuji pu. Lasi labangso party kimi kesengji along abangke nelitum ke Lumeyong hoi pen abangke nipchi don thekthe. Athe pini an tame nelitum Sar J I Kathar gari akimi Innova ta chevan-etlo pusi nelitum arjulong. Tangte lahai agari, lahai atangka, lahai apoisa ke nelitum aphan nangkali kachijordam apoisa lo pusi nelitum ke jasemet pet pachini ingtunglo rat atum aphan. Lasi non, alangli puji mathaji tahai, individual alam pusi alangli puji seme neli individual alam kalilo, alangli alam a-ot adur abangke neli kachini pame abangke lason helo je. Nelitum ke mondoli isi. Lapen alangli ho independent set lapu-an kachiplang ke therak tha pusi neli mat udang alangliphan. Alangli kedamtang ahut Lumbajong chot kelo, ladak Karbi Anglong arat aphan kachobai alam abangke lahelo. Ni alangli aphan nangtum chingvailo. Rosing Timung alaphan chingvailo, jitu nelitum sponsor hangji, lasi son Nagaland pen lason son uyan la LOPC pen. Lasi national ma wasi kechengsi non ke Stephen Phangcho aphan tame 6 lakh. Alangliphan tame 6 lakh lo.